Пурнӑҫ пурӑнасси уйӑрлӑ каҫасси мар теҫҫӗ чӑвашсем. Икӗ ҫын пӗр-пӗрне хисеплесе, килӗштерсе пурӑнсан ҫак йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме ҫӑмӑлрах. Вӑрнар районӗнчи Кӳлхӗрри ялӗнчи Софроновсем 50 ытла пӗр ҫӑвартан пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Эмилия Александровнӑпа Владимир Софронович тивӗҫлӗ канура пулин те алӑ усса лармаҫҫӗ. Кил-ҫуртри мӗнпур ӗҫе яланах шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑран халӗ утӑ ӗҫӗпе аппаланаҫҫӗ, хӗл кунӗсене хатӗрленеҫҫӗ. Эпир хывма хатӗрленетпӗр те капан шӑччи лартать вӑл. Капан шӑччине лартать те унтан капан тӗп сараппӑр. Ҫакӑ хумасене вара капан тӗпне туса пӗтерсен утине киле-киле хураппӑр. Пӗри ҫӳлте тӑрать, ыттисем турттарса килсе паратпӑр. А тепри вӑрӑм сенкӗпе утӑ парса тӑрать. Ҫак ӗҫе пӗччен тума ҫук. Пурнӑҫра та ҫавӑн пекех. Паян пӗри тӗрев парать, ыран тепри. Софроновсем 50 ҫул ытла пӗрне-пӗри юратса, килӗштерсе, ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Иккӗшӗ те ял-йышра сумлӑ ҫынсем. Вӗсем ҫинчен лайӑххине кӑна калама пулать. Вӗсем паянхи кун та ялти пурнӑҫ, ялти пурнӑҫпа интересленсе ялти мероприятисенче обществӑллӑ пурнӑҫра хастар хутшӑнаҫҫӗ. Эмилия Александровна нумай ҫул хушши ҫак Кӳлхӗри ялӗпе староста пулса та ӗҫлерӗ пирӗн. Паянхи кун та вӑл пирӗнпе яланах ял администраципе хутшӑнса ӗҫлет, пире кирлӗ чухне яланах пулӑшма хатӗр. Эмилияпа Владимир Софроновсем мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех медицина тытӑмӗнче вӑй хунӑ. Эмилия Александровна 40 ҫул ытла фельдшерта тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗ васкавлӑ пулӑшу машини ҫинче водитель пулса ӗҫленӗ. Ӑшӑ-и, сивӗ-и, юрлӑ-и, ҫумӑрлӑ – кашни кунах чирлӗ ҫынсем патне васканӑ вӗсем. 2012 ҫулта ӗҫ династийӗсем конкурса хутшӑнса малтисем хушшинче пулнӑ. Пӗрле хушсан Софроновсен йӑхӗн ӗҫ стажӗ 200 ҫулпа танлашать. Пире тухтӑрсене любой вӑхӑтра чӗнсе тухса кайнӑ ҫӗрванче-и, хӑна пухнӑ-и эпир. Вӑл эм кай, кай тетчӗ. Ҫӗрванче алӑк шаккаҫ пулсан, тух, сан пата килнӗ. Сана каяс патнеччӗ, вӑл шӑпӑрт выртатчӗ, эп тухаттӑмччӗ, кӗреттӗмччӗ, тумланаттӑмччӗ, сумка тухса, йӑтса тухса каяттӑмччӗ. Телейлӗ мӑшӑр пӗр-пӗринпе вӗреннӗ чухне паллашнӑ. Маттур та тӑрӑшуллӑ ҫамрӑка пӗрре курсах килӗштернӗ тет кил хуҫи. Ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗрин хыҫҫӑн теприне тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Мӗн пӗчӗкренех ырӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ, ӗҫчен пулма вӗрентнӗ тӗпренчӗкӗсене. Ырӑ кӑмӑллӑ пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Пире те вӗсем пек пулма вӗрентеҫҫӗ. Вот ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Чи кирли ҫавӑ. Вӗсене уншӑн тав тӑвас килет. Ҫулӗсене пӑхмасӑрах мӑшӑр ҫирӗп хуҫалӑх тытса пырать. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Нихӑҫан та алӑ усса ларманскерсем паян мӑнукӗсене те ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ. Пӗр ӗне, ик сысна, сурӑх, хей. Чӑхсем. Чӑхсем. Ир тӑрсан вӑл сарайне каять. Навусне сасатать, утине парать, эпӗнине сӑвап шывне илсе каяп. Яланах пӗрлешетпӗр. Телейлӗ ҫемье вӑрттӑнлӑхне вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланнинче, юратнинче кураҫҫӗ. Юрату ҫулсерен вӑйланса та ҫирӗпленсе ҫеҫ пырать теҫҫӗ. Вӗсем пек ачи-пӑчипе, мӑнукӗсемпе савӑнса, юратнӑ ӗҫпе киленсе, тӑван тавралӑха юратса пурӑнсан чӑннипех те ҫын хӑйне телейлӗ тесе шутлама пултарать. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра тӑвансене лартам-и? Ҫавра сӗтел йӗри-тавра ялан пӗрле пулар-и? Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.